Сунжӕйы хъӕуы скъола ныр Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй хӕсдзӕн авиацийы инӕлар-майор Бедойты Русланы ном. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, программӕ «Имя героя школе» 2014 азӕй нырмӕ хӕстгонд цӕуы федералон проекты хуызы. Йӕ сӕйраг нысан – скъоладзауты зӕрдӕты гуырын кӕнын нӕ бӕстӕйы историимӕ уарзондзинад. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Скъолайы кӕрты адӕмӕй къухбакӕнӕн дӕр нӕй. Скъоладзаутӕ, рауагъдонтӕ, ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр ам. Ис ма дзы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронтӕй республикӕйы ветеранты советы, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕрттӕ, районы ӕхсӕнад. Хуымӕтӕджы не рӕмбырд сты. Сунжӕйы хъӕуы сӕйраг иумӕйагахуырадон скъолайӕн радтой авиацийы инӕлар-майор Бедойты Русланы ном. Сохранение вот памяти о наших героях – это наш долг, который мы должны исполнять. И вот на примерах, вот таких примерах, как для нас был Бедоев Руслан Александрович, конечно, нужно воспитывать подрастающее поколение. Молодежь должна видеть, знать, помнить о наших героях, о тех поступках, которые они совершали. Бедойты Русланы ном хъуыстгонд у канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма суанг фӕсарӕнты дӕр. Уый 30 азӕй фылдӕр службӕ кодта ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхты рӕнхъыты. Дыууӕ хатты ӕххӕст кодта йӕ интернационалон хӕс арвы тыгъдады, хъахъхъӕдта Египет ӕмӕ Йемены сӕрмӕ уӕлдӕфон тыгъдад. Сӕ зындгонд рауагъдон скъолайы рох никуы уыд. Я как сегодня помню выпуск 63 года, когда здесь стоял Руслан Александрович. Как жалко было, что он тогда от нас уходил. Все мы его любили, он был всеми любим, потому что был настоящим человеком. Сегодня очень много говорят о том, что нет идеалов. Я вам скажу, ребята, он был идеалом как ученик, он был идеалом как офицер, он идеал как гражданин. Вот с таких людей надо брать пример. Мадзалы фӕлгӕты Русланы тыххӕй мысинӕгтӕ ӕргом кодтой уазджытӕ дӕр. Цӕстуарзон адӕймагӕн йӕ цард дӕр райдта, теуддӕр нӕ уӕлдай кодта, ахӕм адӕймаг уыдис. Сунжӕйы хъӕуы сӕйраг иумӕйагахуырадон скъолайӕн авиацийы инӕлар-майор Бедойты Русланы ном кӕй радтой, уый тыххӕй сӕрмагонд ӕвдисӕндар райста скъолайы разамынд. Уымӕй уӕлдай ма ахуыргӕнӕн уагдоны къулыл бакодтой номарӕн фӕйнӕг. Уый та къухы бафтыд Горӕтгӕрон районы администрацийы фӕрцы, ӕххуыс сын кодта инӕлар-майоры хо Бедойты Людмила. Много было планов. Фидӕнмӕ йӕм бирӕ пълӕнттӕ уыдис, фӕлӕ сӕ цардмӕ рауадзын йӕ къухы нӕ бафтыд. Мӕ сӕрмӕ бӕрзӕндты хӕссын Барбашовы фӕзы кӕй сынусон кодта, Ирыстонмӕ бар чи нӕ дардта, ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ чи уыд, уыдоны нӕмттӕ уымӕй дӕр. Алчидӕр ӕй зоны, Руслан ӕфсӕддон-патриотон куыст кӕй кодта, уый. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, мӕ хӕрзӕфсымӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ уый куыд куыста, афтӕ кусгӕ нӕ федтон ӕз никуы. Абон уыцы куыст иучысыл ӕрлӕууыд, фӕнды мӕ исчи йын йӕ хъуыддаг куы ахӕццӕ кӕнид дарддӕр. Сывӕллӕттӕ ӕфсӕддонты тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ базыдтой, фӕсивӕды хсӕн ахӕм куыст кӕнын хъӕуы. Ныр Сунжӕйы хъӕуы скъола хӕссы Бедойты Русланы ном. Абон не фсымӕр райгас, абон не фсымӕр йӕ мӕрдты царды фӕндагыл ноджы йӕхи раргом кодта. Абон не фсымӕрӕн ноджы йӕ мӕлӕты бонтӕ рарухс кодта ӕмӕ цӕрдзӕни дарддӕр. Мадзал арӕзт ӕрцыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты акци «Имя героя школе»-йы фӕлгӕты. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ зоной сӕ адӕмы, кӕй сӕ ныййарджыты, сӕ ныййарджыты ныййарджыты, цӕмӕй хуыздӕр зоной сӕ истори. Ӕмӕ проект, проект куы фӕӕххӕст кӕнынц скъолаты, уӕд уый размӕ тынг бирӕ базонынц истори дӕр, стӕй аныхас кӕнынц хӕстӕджытимӕ дӕр, хиуӕттимӕ дӕр, цыдӕр документтӕ дӕр ссарынц ӕмӕ базонынц хуыздӕр ес адӕмы. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы куыст тынг раст у. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты проект «Имя героя школе»-йы фӕлгӕты хъӕбатырты нӕмттӕ радтой нӕ республикӕйы 32 скъолайӕн, уыдонӕй 11 Мӕздӕджы районы скъолаты. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.